بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acara selanjutnya, sepatah kata mewakili panitia pelaksana sekaligus mewakili pemerintah Kabupaten Wajo dibawakan oleh Bapak Insinyur Haji Sudar Mameru selaku anggota DPRD Kabupaten Wajo yang baru-baru ini dilantik sebagai anggota DPR periode ketiga. Kepada Bapak dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Terlepas daripada itu, juga atas nama panitia menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya sekiranya mulai dari perencanaan, pengedaran undangan, terlaksananya kegiatan pada malam ini, sampai selesainya kegiatan kita ini, terdapat satu kesalahan dan kekhilafan, olehnya itu mohon untuk dimaafkan. Alena to malebbita, Panitiawe melo addampengi maraja lo idi maneng, nasaba siapa tahu engka de nasicocok onronna, de nasicocok tudanna, melo addampengi panitia nasaba makko mani batena melo passukkui atuangenna lo idi maneng, tetapi tentu terpulang daripada kondisi yang ada. Bapak Ibu yang kami hormati, sungguh banyak hal yang ingin kami sampaikan, akan tetapi waktu yang sangat membatasi kita, dan kita tahu bersama bahwa acara kita ini juga merupakan acara tunggal yang diberikan kesempatan kepada Al-Mukarram untuk menyampaikan pencerahan kepada kita seluas-luasnya, karena setelah itu beliau insya Allah besok pagi akan bergeser ke Kabupaten Bone kalau saya tidak salah, sehingga kita menginginkan bahwa bagaimana beliau pada malam ini betul-betul sepuas-puasnya memberikan pencerahan kepada kita. Ini permintaan dari jamaah maupun kepada saya selaku pribadi yang mewakili masyarakat Kabupaten Wajo. Sekira inilah yang sempat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil mursalin, imamil muttaqin, Muhammad bin Abdillah, la nabiyya wa la rasula ba'da, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Wa ba'du. Kita sama hormati wakil rakyat yang ada di DPR, Al-Mukarram Insinyur Haji Sudirman, para asatidz, para guru, para alim ulama yang sempat hadir, tokoh masyarakat dan pemuka agama, bapak-bapak, ibu-ibu, saya tidak bisa menyebut nama dan jabatannya satu persatu. Yang jelas, tanpa kecuali, semuanya saya hormati, saya muliakan. Setiap tahun kita memperingati lahirnya Rasul, dan belum pernah ada masjid yang mengundang saya peringatan wafatnya Rasul. Jadwal saya sampai di Oktober, peringatan lahir Rasul. Degaga malanga tema peringatan wafatnya Rasul. Kenapa tidak diperingati wafatnya? Jawabnya, dena perlu diperingati wafatna, saba iyaro Nabitta samanna dena wafat. Samanna dena wafat, agana melo diperingati? Makkeda hadise, "Man shalla alayya," nigi-nigi mabbaca salawat ko ria, "raddallahu ruhi fi jasadi," napalisuanna Puang Allah Ta'ala rohku di jasadku. Ku lisu rohna berarti tuoi. Nah, iyaro to mabbaca salawat tidak pernah berhenti. Terus-terus orang baca salawat di seluruh dunia. Ya, ko makko itu dena mate-mate. Nah, saba dena mate, tuoi ku tuoi, dena perlu ada peringatan wafatnya. Aro, nalolongang itu jawaban. Maka kira-kira ko engka masigi acara tu peringatan wafat. Nulle makkeda to malasa-lasa iki. Ya, peringatan lahirnya Rasul, peringatan wafat tidak ada. Dan dulu itu, yang membuat viral semarak Maulid adalah Malik Musaffar Abu Sa'id. Itu jauh sesudah Rasulullah wafat. Konsumsina tania tello, tapi bembe liwa egana nagere. Makkeda Hasan Basri, mennengnge sogika. Punnaika bulu ulaweng, wassumbangengngi ro bulu ulawengnge ko panitia peringatan pada waktu itu, semoga semakin semarak lagi. Jadi bulu ulaweng elo nassumbang. Idi panteng mi, panteng biccu, nappa panteng lompo natajeng lisu. Contoh, tania makko mai. Magana makkoro Hasan Basri tanra appoji ri Nabitta. Nah, berkembang, berkembang, berkembang Islam. Tamani sellengnge di Sulawesi tahun 1603. 1603 dibangunni masigi ko Katangka Gowa, masjid pertama. 1604 di Tana Luwu. 1603 di Katangka, Gowa. Iyaro asenna masigi lettu makkokkoe Langkara. Manarese Langkara, saba iyaro masigie naonroi iyaro tauwe mammenca. Magi na dionroi mammenca? Saba itu metode menarik keinginannya orang. Saba masih waktu penjajahan. Ya, jadi ku makkeda te aggurungakero mammenca. Elo maneng te tama. Koniro diisi tentang pelajaran akidah, syariah, akhlak. Manengka Langkara asenna, apa ku mammenca tauwe melangka. Iyaro rana orang Arab, jadi orang Arab gurunna. Langka ara, makkedani Langkara. Taung siaga? 1603. 1605 resmini diterima oleh Raja Gowa Malingkang Daeng Nyonri Karaeng Marumbia yang digelar Sultan Alauddin. Ya, kere IAIN Alauddin. Sekarang UIN Alauddin itu nama raja yang menerima Islam tahun 1605. Tapi masigina engka memang ni 1603. Jadi 2 tahun ni masigi e dipake, nappani resmi Islam diterima sebagai agama kerajaan. Sebelumnya iyaro aliran kepercayaan. Massoro-soro ko di saloe, pano sokko. Magi nengka koro di saloe, isorong ero sokkoe, na megana tau elo manre sokko. Saloe ditaro iyaro telloe, megana santri tu elo manre tello. Nah, berkembang Islam, terjadilah peringatan Maulid pertama. Iyaro konsumsina sokko patang rupa, kura-kura ampe di Wajo iya, tapi berapa puluh tahun yang lalu kapan. Sokko bolong, sokko cella, sokko ridi, sokko pute. Tania sokko partai tadi. Manengka sokko bolong? Samanna mabbittuangngi makkeda, "We gurutta to panritae, idi kasi iye pettakkape'ki nataro dosa. Kami hitam karena dosa." Magi marampoki, selingkuh-selingkuh. De'pa namadeceng namagello makessi makanja agamana. Accana ro iyaro wettue napikkiriki, menampilkan sokko bolong. Ri tengngana ro sokko bolongnge nataroi tello manu. Tania tello iti. Magi na tello manu, napappada-pada ko de okorangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu." Hai sekalian orang-orang yang beriman, amanu, tello manu. Accana ro torioloe di. Jadi sokko bolong nataroi tello manu ri tengngana. Bittuanna kami berlumuran dosa. Tapi tolong iyaro gurutta atau panrita ulamae, taliseriwi atikku nasaba amanu teppe. Iyanatu sokko bolongnge maderri ko dikocci engka tello di laleng. Ri teppo'na ro sokko'e ditaro toi tello manu siddi. Bittuanna teppe ri laleng, teppe ri saliweng. Apa engka to mangaku teppe, nakia dupanna. Namassanro-sanro. Rumah tangga kurang romantis, dukun bereaksi. Lokkani silessureng mita kanunna jari-jari garisi limanna, Pak. Kurang pemasukan naseng. Naseng Puang Sanro, ita saisi, Pak, tea monro doiku. Nappa makurang pangelli. Nakkeda Sanro, "We, kutangnga iye limammu iye. Ko engka doimu namu balancai, cappui. Seladde to kadu-kadu. Cappu, ha." Nanigi-nigi tau napoji pulei sanro patteppu-teppue konsultasi. Nainappa naputeppe'i, itollai sumpajanna 40 essona. Rekko kena pale solusina, tangettuki ri Puang Allah Taala, akkaloloki ku tangnga benni. Jadi makkeda bittuanna sokko bolongnge, pettakkapeki tapi tali serrini atikku nasaba amanu. Nah, taro toni diase, jadi teppe ri laleng, teppe ri saliweng. Kupurani muli serri atikku nasaba teppe, amanu, teppe. Kubukkuni nasaba pabbukku ulaweng. Ah, sokko unyi. Kupurani kubukku kudoko nasaba ulaweng. Aja lalo engka ganggui, saba wala tu mate. Sokko cella, mabbittuanni berani. Nataroi si sokko pute, mabbittuangngi makkeda, narekko makkoni ro mate makkateka, macakka maputeni attuo-tuongnge lino akhera. Aja ga makkutana, kegi addese'na? Degaga addese'na iyaro. Pa'na pasikenna-kennami. Manengka degaga addese'na, pa tania agama. Jadi iyaro so tello iyaro tania agama iyaro. Tania aga pale aksesoris. Semakin tello dipatoddo. Apa ku mandike maloppo tosi. Tabbongkangi pantengnge. Iya. Tello ya lah. Maka mako koe modifikasi ni tau. Buapel. Terserah. Tania haddesa koro, tania paye, tania syariat. Tadi pengajian kita maghrib, ko bangsa syariat pada-padanna, to makkoroba siddi sapi pitu tau syariat. Kegi addese'na? Al-Baqarah bisab'in. Siddi sapi pitu tau. Nah, syariat sebenarnya. Iya tosi, iya tello e, tania syariat. Aga pale syiar. Aga dese syiar, promosi. Ya tomiro bahasakai promosi supaya magatti dipaham. Ko anak-anak pake toga, syiar promosi wisuda. Ko bandera pute di olo bolana tauwe, syiar promosi pertanda kematian. Janur kuning sibawa lamming menghiasi rumahnya orang. Itu namanya syiar promosi pertanda pernikahan. Aga dese'na, degaga dese'na, pa tania syariat, syiar. Issengngi dolo padecengi. Lain syariat, lain syiar. Aja makkeda, degaga dese'na makkoi bid'ah. Manengka bid'ah na tania syariat yaro. Yaku syariat pada-padanna sumpajang Isya disyariatkan empat rakaat. Ku diattungka tambai seddi, iyana riaseng bid'ah. Semeloka pagenne limang rakangngi sumpajang Isya e. Bid'ah. Iya. Kullu bid'atin dalalah. Setiap bid'ah itu sesat. Wa kullu dalalatin finnar. Sesat itu neraka. Pak, mutambai si nanu mannessana. Tapi selain itu, pada-padanna ye, tania syariat, syiar. Silakan berbuat dengan modelnya sepanjang tidak ada ayat hadis menegur. Nah, itu lo. De'gaga hadis menegur, makkeda dilarang makan telur. Maka boleh, itu namanya syiar. Jadi syariat syiar. Agapi adat. Ada buku saya beredar itu judulnya 77 Tanya Jawab Seputar Kematian, Tinjauan Syariat, Syiar, dan Tradisi. Iya. Ku matteru-teru ni dipegau ro mancaji tradisi ni. Nah, sepanjang de to nasi na bertentangan akorangnge, haddese'e, patterui. Pada-padanna di tana Ogi, ya ku engka to mate, mattaksiaki sampai malam ketiga, bahkan sampai malam ketujuh, mancaji tradisi. Kegi haddese'na, de'gaga. Tania ga bid'ah? Tania. Nah, mancaji tradisi ni, sampai mattamai bulan Rabiul Awal, peringatan kelahiran Rasul. Jadi tradisi ni. Aga katana koro, bara tattambai tauwe pappojinna ko di Nabitta. Apa koniro nacoling, nangkalinga, naperhatikan bicara ampe-ampena Nabitta. Koniro nassikolang, makkeda iyaro pale Nabitta de to pada. Magi? Nabi alena ditaniaki. Muhammadur Rasulullah. Muhammad adalah rasulnya Allah. Idi taniaki rasul, berarti de to pada. Apa engka to tu mappidato kai naseng Rasulullah manusia biasa sama dengan kita. Agamu pada. Memang sama-sama diciptakan oleh Allah. Tapi de to pada kamase, matanre derajatna iyaro, idi mariawa. Bahkan idi engka Nabitta nassabari. Nappa pole napappada-pada alena. Iya. Bahkan engka hadis qudsi, "Kuntu nabiyyan wa Adam baina tin wal ma." Nabi memang na iya, nappani diproses Nabi Adam, tanah sibawa wae, nappani diproses, Nabi memang na iya. Ah, iyanaro makkeda pattasawufe, mammulangngi di rahasiae, maccappurengngi di mannessae. Nabi memang na iya, nappani diproses ada. Ai, de to pada, Pak. Engka to macapa naseng Rasulullah manusia biasa sama dengan kita. Weh, to macapa iye. Agamu sama nengka ayae, Muhammadur Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Nah, ini taniaki rasul. Tegi ayana mubaca makkeda manusia biasa. Naseng ko moto dia korangnge, tegi koro lampai si sengkahe. Qul innama ana basyaru. Coba gare bituangi tassiddi-siddi. Karena pesantren. Coba buka di tafsir Jalalain. Qul, katakan. Innama ana, sesungguhnya saya. Basyarun, manusia. Makkomiro, magi mutamba-tambai si manusia biasa sama dengan kita. Tegai koro lapalenna. Tegai mattamba-tambai. De to pada, Pak. Nabitta to ritanda, ricap, ritapi, ricarinnainna Puang Allah Ta'ala. De to pada. Manusia pilihan. Dijaga dari kesalahan. Ini dia dijaga kita. Makanya Nabitta itu maksum. Aga naseng maksum, terjaga dari kesalahan. Nasengngi pada dena sibawa Nabitta la capa. Iya Nabitta kummitti puse'na mawangi. Pada kiro. Mawangi to idi kummitti puse'ta. Ku matinroi Nabitta, nalluang puse'na, Na dicili dita ri bainena, langsung moto bainena mala yape. Nappa napakkemme koro di puse'na Nabitta. Pura napakkemme, napanoi ko wae, nappa napainung anana. Engkana seddi wettu pasedding Nabi, naseng, "Aga mujama ro? Aga?" Naseng, "Kusayangkangngi mitti puse'na surona Puang Allah Ta'ala. Jadi malana ape kupakkemme'i. Nainappa kupanokko wae. Nainappa kupainung anana'e, bara lolongangngi barakka." Magi pada kiro? Pada mo lakkaitta, Bu. Yakko pada jagaini cinampa ko matinroi. Yana mitti puse'na oto toni malape. Nappa pakkemme'i koro diawana lepa'na pakkemme. Nappa panokko wae, nappa painung anana'e, insya Allah jamba-jamba. De'to pada, Pak. Engka sahabat pura minungngi temena Nabitta, naseng wae Zamzam. Nabitta, "Tegi ko anu?" Naseng, "Wae Zamzam pura winung." Tania wae Zamzam ya tu teme. Tanra yaro makkeda de' nabbau. Apa bennengnge mabbaui, de' na mungkin naseng wae Zamzam. Kata sahabat pura minungngi darana Nabitta, Abdullah bin Sinan di Jabal Uhud. Pa nakenna nabusur Nabitta ulunna. Elo nagetteng, ai cedde'mi bessinna kaitang. Terpaksa nacukuki naokko iro bessie, napasittai nagetteng. Isinna Abdullah bin Sinan tallau. "Eh, Abdullah, isimmu to tallau." Naseng, "Taro cappu isikku tallau taddenne. Assaleng massu moi bessi engka ulunna Nabitta." Naulangisi naokko, nanapasintai, tareddu iyaro bessiero. Tapi darah itu muncrat. Abdullah bin Sinan naisokni darana Nabitta, de'na pura nammiccuang ri tanae. Makkedani Nabitta, "Ya Abdallah, ko sicampuruni daraku na daramu, harangngi apinna neraka nagettu tubummu." Magi pada kiro? Ya. Bilua'na Nabitta silampa, nalolongangngi pangulutta Ahmad bin Hambal. Nanajai'ni ri wajunna, napancaji sima'i. Engkana seddi wettu nadijujju api pangulutta Ahmad bin Hambal, pa ditarungkui. Tungke-tungke disulu api, mate apie. Coro dipacecce colo'e, tea mallua. Engkana tanai, naseng Ahmad bin Hambal. Denrepa nasisambai tauwe, jujju ko api, musti pedde apie. Magiro? Makkeda pangulutta Ahmad bin Hambal, mustahilai nanreka api. Mustahil. Dena mungkin. Apa engka koe silampa wilua'na surona Puang Allah Ta'ala ri lalenna waju. Nabitta anti api, nangka wilua'na koe. Dena mungkin ka nanre api. Jadi kuteaki si nanre api matti ri akhirat sibawa laloki Nabitta. Akkaro intina ro. Sibawaki. Ya, kecuali sibawa tu dibacaki salawa. Paddibola ri atitta, padecengi ro bolana, saranna. Pekko carana padecengiwi, bissaiwi. Aga pabbissana atie? Zikir. Umayyah, kanukunna Nabitta napiara, naparakai, nataroi. Nappa mappaseng, baja sangadi ku mateka, engka tu kanukunna Nabitta, pattamai ri pawalukku. Ya, setabarru. Pangulutta Khadijah, napauangngi anakna Fatimah, "Nak Fatimah, pauangngi abbamu, iko na nak pauangngi. Masirika iya, illauangnga surubenna, Nak. Baja sangadi ku mateka surubenna abbamu, iyanaro mulokokangnga, muwalungkangnga." Jadi melo riwalung ridoko surubenna Nabitta. Iko napauangngi abbamu, napa masirika iya. Gellopa baine, masiri lakkainna. De nappada baine saisa makkokkoe, cappu doi'na lakkainna di dompe'na ala. De napaui. Ah, koniro denre mancaji dasar surubenna Nabitta, melo ridokokangi tubunna, iyaro tabarruk, keberkahan. Mancaji dasarni makkeda, iyaro tau pole okkofo di Padang Arafah. Piara madecenni iyatu kaing ihramta. Nappa pasenni anakta makkeda, "Baja sangadi ku mateka, pancajiangnga iyatu kaing ihramku, pura kupake okkofo di Arafah, pura kubissai wae Zamzam, iyatu mudokokangnga, mubukkurangnga jadi kaing ihram, nappa kaci di awana." Jadi kaci modita, tapi engka pakeang ihramko tu. Magi ko ibu-ibu, oh ibu-ibu, talekko puraiki pake okkofo di Arafah. De' mani pattalekkoiki, itaroi di asetta. Dasarna, iyanaro dasarna makkeda pangulutta Khadijah ilawang surubenna apa. Mudokokang. Barakka. Nah, sekarang napappikkiriki, de'na mungkin diruntu surubenna Nabitta idi. De'na mungkin diruntu kanukunna. De'na mungkin diruntu wiluwa'na. Pekkogana pale nelo to salama. Nabitta mettoki wa sibawa. Muhammad. Pak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam samanna de'na mate, samanna. Iya tona tu kuto massiara di Madinah, de' to makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Tapi, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Habiballah, wa rahmatullahi wa barakatuh." Maddeppeki koro mompo sinyawae, lede ni wae matatta. Makkeda di kitta Dalil Falihin, iyatu wae matammu mitti e, mautoni silloppomi ulunna lale e, weddingngi napedde pellana neraka. Masya Allah. Iyanaro pae baca salawa, appakalebbiki ri Nabitta. Iyatu ko to baca barasaji asyraqal badru alaina, pada tettongi tauwe. Magi na tettong? Salah satu tanda mappakalebbi ri Nabitta, apa samanna Nabitta engka tama ko to jonrongnge. Samanna. Ade apa dibaca asyraka diase. Sempat-sempai domengnge diwasaoi. Jadi engka pole Nabitta domeng napolei. Nawa-nawa disse. Saya cerita tadi sore bahwa iyaro pangulutta Imam Malik kuttama di Madinah, iya nadapini perbatasan masuk Madinah, lessoni pole di ontana. Teani diasenna ontae, alena no, nanarenreng ontana, napossu toni, napassui sandala'na, nappa nakalepe. Diutanai, "Ya Imam Malik, magi mulesso pole ri ontamu?" Naseng, "Masirikka pake kendaraan nangkae Nabitta." "Made mupake sandala'mu?" "De naulle sedding nyawaku pappineddikku massandala di olona Nabitta. Bakkakku meloi jambang, mau beol, nasalai Madinah." Tellau Imam Malik, "Meloka jambang." Tega? Saliwenna Madinah. "Magi tannakkonoe?" "Masirika mettu ammenga matu nangka Nabitta." Cara Imam Malik. Na iya tosi idi laogi saisa menre Mekka, barani pangkaukang. Kuburuna Nabitta iyaro e, koi tudang napasilempu ajena, pala ajena mangolo di kuburu e. Elo'na toro waseng pappineditta. Nabitta ri olota nappa pala kaje kialangngi. Coba berpikir, coba merenung. Magiro tanna kipere ro ajeta ro. Kalau saya bawa jamaahku, "Jangan begitu kakinya." "Kenapa, Ustaz?" "Itu kuburnya Rasul. Masa pala kaje mangolo koro?" "Tidak boleh." "Iya, tidak boleh." "Engka hadisna, Ustaz." "Mega tau bicara ini. Ada hadisnya." Ko lagi ko di Wajo disengkai ko molaki di olona, teka tabe-tabe ki. Kega dese'na ro, magi tabe-tabe. Pura kibaca dese'na, apabila lewat di depan orang maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe." Hadis rawahul Bukhari. Engka makoro? Degaga dese'na to. Tapi nappanna de to mattabe-tabe, sikopi tau e naseng anak makurang ajar atau iya. Matanre bawang sikolana. Iya narekko tamassumpajang berejama, natuli magattiki melo lisu, ja'na di barisan koe, barisan paling dimunriki. Munrina to imangnge tettong, purana assalamualaikum, assalamualaikum. Langsung to tettong mola di toppo'na salangkanna tau. Giling maneng to, tau de to gaga Pancasilana iye. Di belakang. Nasaba karena ada hadis, lebih afdol di depan. Cocok, itu namanya syariat. Tapi dahulukan akhlak daripada syariat. Ya kan? Syariatnya berdiri saf pertama itu lebih mulia dibanding saf kedua, saf ketiga, dan selanjutnya. Itu syariat. Tapi akhlak, karena itu Islam bukan hanya syariat. Tapi Islam itu akidah. Islam itu syariat. Islam itu akhlak. Dahulukan akhlak. Mattamaki di masigi'na tauwe. Iya nasorong imam subuh. Madeceng wissenna makkeda iye masigi de nakunnu ku subuh. De to ku kunnu. Makkeda nanae, takkalupa ko sasde. De takkalupa, wattuka de kunnu. Magi, kadaka iya tu masigi de nakunnu tekkutu sejak dari dulu. Jadi mesti mendahulukan akhlak. Aja tosi disseng masigi de nakunnu nappa de duluang ale lupa nawa Allahumma hdina fiman hadait. Kere-kere tau dimunri. Imam Syafi'i memimpin sholat di masjidnya Abu Hanifah. Abu Hanifah itu imam mazhab pertama. Namanya Abu Hanifah adalah Nu'man bin Sabit. Tapi pattellarenna Abu Hanifah, apa jaji anakna riaseng Hanif. Anakna riaseng Hanif. Jadi makkedani tauwe ambo'na Hanif, Abu Hanifah, ambo'na Hanif. Nah, pas sumpajang Imam Syafi'i subuh, de nakunnu. Makkeda murina, made takunnu. Naseng dega muitero. Naseng aga, engka ketero. Naseng kuburu'na Abu Hanifah. Iya kuburu. Na iyaro Abu Hanifah engkaro kuburu'na. Alena bangun masigi. Alena imang koe mattaungnge. Na alena de nakunnu. Jadi de to kukunnu. Kuburu miro kuburu. Jadi kuburu'na lagi Abu Hanifah nahargai, nahormati. Apalagi meneng engka taunna. Jadi, ayo saling menghormati, saling menghargai. Muliakan orang. Kecuali makkasolang di akidae. Mungkin baca di YouTube. Itu Faus ada di Masjid Istiqlal. Anak-anak, "Bagaimana ini, Ustaz?" Makkeda, "Yang saya tahu, kalau memang tokoh, silakan masuk." Tania selleng ba, tania selleng tapi tokoh. Iya. Ini dunia ini yang tahu. Tapi narekko keroco-kerocona ya jamano tahu saliwa bawang. Ini tokoh. Itu namanya penghormatan. Yang dihormati bukan ini ciptaan Allah. Umar ibn Khattab engka pembantuna Kristen. Kristen pembantuna, Pak. Tette nahormati. Iya. Tapi iyaro sellengnge napassala majjuma. Itu Umar ibn Khattab. Jadi Nabitta tudangi sibawa pangulutta Umar itu. Sementara duduk, diusung mayat. Tapi iyaro mayat e tania selleng. Langsung Rasulullah berdiri di tempat duduknya. Aga bettuanna? Memberikan penghormatan. Makkedai pangulutta Umar, Rasul, tania selleng iyaro, kapere. Makkeda Nabitta, bukan kekafirannya yang saya hormati, tapi dia adalah ciptaan Allah. Nah, aro. Jadi Islam itu adalah agama damai, Pak. Iya. Maggereja Kristengnge aja murempe batu, taro mutoi. Taro mutoi. Kapere, urusanna kapere. Alena pe muku ditanai makkeda, niga kapere, nasekka tu kapere mani. Pada nattama maggereja. Idi tosi iyaro, tapi hormati dia, aja tarempe batu, kan lakum dinukum waliyadin, agamamu agamamu, agamaku agamaku. Nikia, ku anakta musti dipassai, baineta musti dipassai. Magi na dipassai, panna-panna de nassumpajang, de namadeceng namakanja ampena, idi pa tanggung jawab di akhirat. De namakanja ampena baineta, namappabotting baju kobaya tanpa lapisan. Passai sambei. Sambei iya talekkono. Sekampung atau lakkaie. Tia makkalingare. Cako sambei, usambei ko tu, sambei ko. Itu tegas. Jadi ku baineta musti ditegasi, anakta musti ditegasi. Magi ini tanggung jawab di akhirat. Ini. Jadi berat tu tanggung jawabta, Pak, berat. Aga beratna, idi tanggung jawab baineta. Idi tanggung jawab anak-anakta. Anakta nadapi wettunna mabbaine, na de ripabbaine, naselingkui, lolongekki appalang dosa, tadi appalang maruntuki dosa. Jadi iya tu anak-anak e ku nadapi mettoni wettunna mabbaine, pabbaine. Magi anggota dewan e, magai. Manengka anggota dewan kita jelok maneng. Patudang anakta, napapauang anak, upabbaine no, ah. Pabbaine ko. Kada anak maitta metton ku tajeng itu pakkutanata. Anak makkunrai makkotoro, nadapi wettunna pallakkai, pallakkaiwi. Weh, weh, tellu aja tatunda-tundai. Nadapi wettunna sumpajangnge, jana tuli tundai. Ah, supaya. Agapi jenazah. Ya tuli tundai, kuburkangngi. Jenazah tania mayat. Purani tu kuterangkan. Agapi anak makkunrai nengka massuroi, pappurai magatti. Sebab de'pa nadapi 19, aturanna 19. De'to seddikku mengerti, ya magi na musti 12 wae'na. Daripada kedo salah, salah kedo di saliweng. Apalagi sekarang anak perempuan itu cepat dewasa. Kenapa cepat dewasa? Ada handphone. Ko iro sitangnga ro. Iro riolo tauwe bercinta, de'gaga handphone. De'to naisseng maroki, pada paka sikola, SR. Tanai ni neneta. Giro bapak ro dende nongka ko sianu umuru'na. Kelas 13 umuru, bainena 13 taung. Kira-kira puanaengnga sikotoro iya, Pak, kelas seddi sanawiyah naseng. Kelas seddi sanawiyah berarti 13 taung umuru'na. Asera anakna. De'to gaga betta. Itegi monro anunna ro, sala-salanna musti 19. Yakko nadapi wettunna pallakkai, pallakkaiwi. De'ga massuroi, promosikangngi. Baru de' wisseng ero akkatana, minta maaf, ini ada anggota dewan. PP nomor 28 ko de' usala. Itu pembagian alat kontrasepsi. untuk anak sekolah remaja. Ya. Makkadaka kue kejadiannya na ancur-ancuran ya anak sekolah iye. Iyaro matu gurunna de' na makkedana, bawa jako pulpen. Naulle tanna naro nakkutanang. Tapi bawa jako kondom. De'gaga masalah gitu. Minta maaf, ada di HP. Jadi makkedaka mustina ro seluruh anggota dewan di atas komplain bahwa ini belum saatnya di keluar PP. Eko makkeda teki runtuk ku baca, lo pacinampa tudaki napa pasilolongekki, pangkakku di HP-ku. Jadi penggunaan alat kontrasepsi untuk anak remaja, anak sekolah. La haula wala quwata illa billah. De'gaga lagi ya tu namanya kedo salah, maga sikungkane ya tu. Jadi supaya salamaki di tomatoae, pabbaine anakta magatti, palakkai magatti. Titip pale di pesantren. Titip anakta di pesantren. Asal di pesantren mega to betta, Ustaz. Betul. Tapi ku di eloki meneliti, lebih pasi egana to betta di saliweng. Di pesantren lagi, bettuanna lebih pasi tania pesantren. Saya pimpinan pesantren. Engka tomatoa, "Ustaz, itu lemarinya anakku, kasi cungkil ki," makkeda kajjana mu komplain. Iyanaro upadecengi, pekkoga carana iyaro napoji maccungkil, berhenti mencungkil. Sehingga petunjuk ya Ustaz, keluarkan yang begitu. Jadi, igana lo dipagguru ku to madeceng maneng. Iya tu pesantren tujuanna, tau betta pekko carana berhenti betta. Tau de nassumpaja pekko carana nassumpaja. Tau de nangaji pekko carana namangaji. Iya ro najama pesantren. Tania nengka namaccukki lamari pasusi. Ko tau deceng melo dipagguru, ja siseng na to mebbu pesantren. Nama-nama ke sih. Saya bilang sama guru-guru, sebenarnya kalau dipassui anak kita termasuk orang gagal. Sedepa liwa bettana, makko memeng. Iya tu manu'e ku mangerangi. 12 itellona, engka mporo matu kutu. Ya, taroni, taroni. Konaro. Amporo moga bicara rugina ku mega. Nakana Mangkasar kan bayo botto. Itu kulo barelle di Palleppo. Engka banunna benno, tapi engka kutu matu tu kabbacunna. Dena malleppo, makkuro. Jadi ko to mappaguru 10 gagal seddi berhasil itu, apa sera jaji. Ko carana melo 100 persen? Nabitta siaga murena. Engka to dena selleng. Maka terkenal pada oke senna dia kurangi. Tabbat yada. Amurena Nabitta tu, massureng-surengi bapakna, massureng-surengi Abdullah. Amurena Nabitta ro. Nabi anurena, amurena de. De na musti tu makkeda jadi maneng ana'e. Sibawa de na tanaki Puang Allah Taala, de sudi mu iyana tanayaki Puangnge, mupagguru moi ga anakmu? Itu pertanyaannya. Bettuanna ku purani dipagguru, purani dididik, purani diaga, na iya metto betta iye, tania na leppe'ni. Tugas kita menyampaikan ajaran kepadanya. Aro. Aga-aga na tanggung jawabna, termasuk ro, kama kare ko hadise. Haqqul waladi ala walidihi, tanggung jawabnya orang tua terhadap anak-anaknya. Aga tanggung jawabnya? Ayyuhsina asmahu, werengngi aseng magello makessing makanja'e anakmu. Aga diaseng nama yang baik? Nama yang mengandung doa. Aga contona? Indo Upe. Paddoangeng ro. Jadi, de na musti basara. Bangsa tu nama Ibrahim, tania to bahasa Arab ya tu. Dia tu mesti bahasa Arab. Sibawa iya tu bahasa Arab ini tu ne maneng engka dia kurangi bahasa Arab na makanja bettuanna. Ika senna nata, Bu, Muhammad Jahannam. Ih, neraka. Neraka. Jadi mo senna nata bicara Ogi, nakia mengandung makna doa. Nah. Bicara Ogi tapi paddoa. Sibawa aja lalo kiobbi anata panggilan yang jelek. Bulla, loang mata, lebba daccoli, labuntu. Asa labuntu, astagfirullah. Ero saya, Allahu a'lam kebenarannya. Itu imamna Masjidil Haram, As-Sudais. Digelli dia makna tu nabiccu, pergi mako jauh menjadi imam di Masjidil Haram. Nah, iyaro magello ro nacairi anakna. Tapi mako menjadi imam, menjadi imam tong di Masjidil Haram. Ko macaki ko di anata, magello, makanjai diteppu. Aja to makkeda, naleppo lalo ko to mumate. Astagfirullahaladzim. Tajani naleppo to. Ko de naleppo yo to soe uleng depan. Tahun depan. Atau mungkin 10 tahun kemudian baru kejadian. Napa disesali? Aja na sambarang tapau, Pak. Doa tu, Pak, jadi paddoangeng. Terakhir, jadi engkaki pada tudang sipulung makkoe, melo siki sibawa Nabitta, barattu sibawa matti di suruga. Jancinna Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi mappoji ko ria sibawa ka matti di suruga. Aga tanrana mappoji? Makkeda Pangulutta Aisyah, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Nigi-nigi mappoji ri sewwa-sewwae, tanrana banyak menyebut-nyebut yang disuka itu. Nah, jadi ku tuli makkeda, "Muhammad." Asli kasi, "Muhammad." Oi, mappoji, masangi Muhammad nateppu. Saking mappojina ro di Muhammad, anakna Muhammad maneng asenna. Pada-pada Pangulutta Ali, tellu anakna roane Muhammad maneng. Nah, Muhammad, lari maneng ero tellu e. Muhammad niga, Bah? Tu biccu e, soroni ko. Jadi arengi Muhammad anakta, pammulanna nasenna. Nah, itu yang membedakan yang lain, soppunna Muhammad iga, terserah. "Man kana lahu salasatu minal waladi, wa lam yusammi ahaduhum bi Muhammadin faqad jahila." Nigi-nigi tau, telluni anakna uruane, na de'pa gaga salah sewwanna nawereng aseng Muhammad, faqad jahila, adongoreng itu. Alani Muhammad. Kutaniasi Muhammad, Ahmad. Pada moiro Muhammad sibawa Ahmad. Yaku Ahmad sipa terpuji. Ku Muhammad taunna mappunnai sipa terpuji. Ku sipa'na riaseng Ahmad, ku taunna riaseng Muhammad. Jadi makkeda itu di Injil, akan lahir seorang rasul ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Magi na Ahmad narampe, pade'pi taunna. Ya ku engkani taunna berubah di Muhammad. Aro. Jadi taro yaseng Muhammad anakta, Bu. Sebenarnya kan aku ya Ustaz, sapota sih. Kutania Muhammad, Ahmad. Tania siro bicara ogi na pale, tapi engkai bittuanna. Tanggung jawab tero tomatoa. Kasih nama anaknya bagus-bagus. Mau pekkoga caita ko di anakta, aja lalo to makkeda anak setang mi. Dinaga pada-pada ja iya tu warekkada anak setang. Anak asu ye, liwa bettana. Persis bapakna. Astagfirullahaladzim. Persis bapakna, anak asu, persis bapakna. Berarti asu tu paling raka-raka ki. Ya, nena sadar mabbicara ye. Iyana tu nasiladdeki sappa dalle, pangka asu ri laleng bola. Sarettuiwi. Pappurina tudangi anakta, anakta asu berarti najisi. Aja na sembarang kipau ku macaiki. Akkedai anak-anak nasu. La haula. Ya, betta'na nana e, persis betta'na bapakna. Akkeda bapakna, "Maneng kasiang teppu nasaba memang pak mana." La haula wala quwwata. Mana? Engkaga mappangewang. 40 essona de nattama barakka ri bolana. Semangat pale anu natuli mappangewang motoi, madeceng moto dalle'na. Anu mitu dalle'na istidraj asenna. Aga daseng istidraj? Dalle pappisuru. Samanna makkeda Puang Allah Taala, "Alani, alani, alani, alani." Pada toga angke'na iyatu. Jadi memang mungkin mega moto dalle'na, tapi membuat tidak tenang. Dena pura masennang pappenedding. Na iyaro idi eloki masennangnge, tega tanranna to sugi e, to genne e. Iyana genne ni pappeneddita, sogiki. Tapi ku serba kurangki de to sogi, meganna mi doita. Meganna mi doina, nakia dena sogi. Engka to tau dena mega doina, nakia sogi, magi genne pappeneddinna. Iyana genne na pappeneddita, sogi ni tu. Nabitta. Maderri natanai benena, engkaga melo dianre naseng. De gaga. Melo dinasu de to gaga. Lecce siri benena seddi, itu naseng. De gaga. Ke Nabitta mappuasa ka tu esso. Aro mappuasa. Iyana tu makkeda ku puasa sunnah, weddikki mannia mo tarakka di matanna essoe wedding. Puasa sunnah, nakia puasa Ramadan, musti maddia ki wenninna. Puasa tinja makkotoro. Iya tona tu rata-rata masigi ku Ramalangi, napparingerangengi muballagae. Mari kita berniat sama-sama untuk hari esok. Ya, engka to masigi lao Ogi makkeda, pada manniaki mappuasa baja. Gora manenni makmunna, "Iye Puang." Gettosi, "Allahu Akbar." Dena mannia makkeda bawang, "Iye Puang." Lebih bagus dirobah iyaro dituntungi. Ya masigi di sedde bolae, pagguru nanae. Mari kita bersama-sama berniat berpuasa untuk hari esok. Nah, natuntunni. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanah lillahi ta'ala. Nappani tettu takatabbere. De digora bawammi makkeda, pada mendekang puasa, "Iye Puang, Allahu Akbar." Aga tu? Tegi monro niatna. Saya rasa inilah saya sampaikan, maaf atas segala kekurangan.